La Gaoj, Vivantaj Gitaroj, Joel Franco Castillo y Rupa, Palpala, Jujuy. Pseŭdonimo: Jalba Kana. Kategorio: Mondrigardoj, politiko, kulturo kaj socio. Enkonduko kaj medio. Mi dedias ĉi tiun verkon por esti prezentita en teatrao, same kiel ĝi estis farita antikve inter la grekoj, kvankam ili faris ĝin en maniero, kiu honoris Dionizon, la dion de vino, kaj la kanta maniero, solene kantita de la aktoroj kaj la rakontanto. Do en la pasinteco agis nur viroj. Kaj nun, kun pli da libereco, mi povas diri, ke homoj de ĉiuj genroj partoprenas en ĝi. Sekve, iu, kiu konas la veron, ne kontentiĝos nur iomete aŭskultante, sed sekvos ĝin ĝis la fino. Do mi reformulas mian medion: al la vero kaj nur la vero personigita. Kanto 1. La Gao Ijob trovas leteron de sia patro, kiu entreprenis longan vojaĝon sed neniam revenis, kaj prepariĝas por legi ĝin. Ĝi estas la testamento de la vivo de sia patro, kiu lasas lin kiel heredaon admono por kanti kaj instrui kiel kantu la kantojn, verojn de la vivo, kaj ke tio, kune kun amo, estas kio kondukos lin al paco kaj sukceso, same kiel li havis ilin en la vivo. Karakteroj: Gaucho Job, gvidanto de la Jujuj Gaoj. Roger, patro de Jobo. Oro, eble ea ne estas parto de la rakonto, foje ĝi estas pli kiel spektanto kantanta pri tio, kion li vidas. Yo. En alterna historio de la Argentina Respubliko, San Martín neniam ekzistis kaj la nura fonto de revolucio, tiu el la avangardo de la batalo, estis la abundaj Jujuj Gaoj. La valoroj kaj fundamentoj de la sekva nova nacio, Argentino, estus tuitaj de havado de aliaj herooj, inter kiuj elstaras la Gaoj. Hodiaŭ en Jujuj, en la urbo Palpala, la Gao Ijob eniras tra Los Diques haste kaj parolante al si mem. Ijob: Neniu kredos al mi, ke mi trovis leteron de mia patro inter la familiaj bienoj, li diras portante la manuskripton en la mano, ĝis li atingas sian pagon. Jen kion li volis por mi, kaj nun, kiam li ne plu estas kun mi, mi honoros la mortinton. Li iras en sian kabanon kaj komencas legi la manuskripton, kiu fakte estis poemo, kantato pri vivo. Rogelio: Okazis sur la kampoj, kie iusemajnfine mi finis mian laboron, kiel taglaboristo, kiu foje iras al sia salajro. Mi estis felia kiel la birdoj, kiuj felie pepis iutage, ke mi iris tien. Do ankaŭ mi ekkantis, mi kantis al la ĉielo, al la arboj, al la steloj mi kantis, mi kantis al la mallumo de la monto, kiu kovris mian gitaron per sia nigra mantelo al mia sono. Mi kantis al la akvo, ke kiam la ĉielo ploras en bona maniero, de felio, ĝi etendis belan banon al la arboj, kie mi sidis por kanti, kaj ankaŭ la tero ĝojis. Iufoje, kiam mi finis kanti, mi ne estis la sola, kiu respondis, iutage la ĉielo parolis al mi pri novaj formoj kaj koloroj. Uj estis malĝoja nuba tago aŭ felia suno, uj estis steloj, ili ŝajnis rakonti al mi rakonton iunokte. La bestoj, kiuj konante miajn kantojn, proksimiĝis kaj ŝajnis rakonti al mi misterojn per siaj okuloj, misterojn, kiujn nur ili reprezentas. Kaj la milda vento, kiu de tempo al tempo promenis tra la arbaro, rakontis kaj instruis al mi tiom da aferoj, ke mi ne sciis mem, kaj ĝis nun mi ankoraŭ lernas. Sed io atingis miajn orelojn, ke same kiel la fremdulo devas reveni al sia patrujo, tiel ankaŭ mi vidus la nigran mantelon kovri miajn okulojn, mia sango sekiĝi kaj mi mergus por iam en maron de mallumo, kiel unu, kiu ekdormos. Kaj revas nigra. Kiam mi vekiĝus, kiel iu, kiu endormiĝas kaj vekiĝas, kaj konstatas, ke longa tempo pasis. Do ankaŭ mi scias, kio estas la morto. Sed nun, mia semo, tio eliris el mi. Same kiel la putra pomo lasas sian kernon fali sur la teron, mi kantos al vi la eternajn kaj neerarimajn verojn de la vivo. Ke se vi ankaŭ kantos kaj faros ilin, sen ion aldoni aŭ forpreni, vi havos vivon por iam. Aŭ longa vivo servas viajn gepatrojn. La koruso rezultas sur scenejo dum Rogelio daŭre legas sian leteron en silento. Refreno. Hodiaŭ ni kantos, kion kanti? Revega kanto, la memoroj de amanta patro, kiuj plenigas la koron per sentoj. Kiaj sentoj? Sentoj de emocioj, aferoj, per kiuj la koro povas senti la dolan spiron de la bono de la somero, aŭ la tragediajn eventojn de kontraheroo en aŭtuno. Aŭ aŭtune aŭ somere, tio, kio povas trankviligi la koron, estas foje io simpla, kiel iom da akvo aŭ mantelo. Ĉi tiuj aferoj havas tre fortan simbolecon, profundan historion, ene de simpla rakonto. kiel la domo, kiu ajnas malria, sed ene oni trovas barojn, riaojn kaj kaitajn ambrojn. Tiel estas niaj kantoj, plenaj de amo kaj envolvitaj en tiu amo unikan sekreton, kiu kondukas vin al paco, kiu estas honoro. Kanto 2. Rogelio diras, ke li perdis sian memoron en frua ago kaj ke li iam vivis en la kamparo, sub la kompato de la naturo. Do liaj amikoj kaj instruistoj estis nur la ventoj, la arboj kaj la kanto de lia gitaro, kiu instruis esti viro. Baldaŭ post ili fariĝis realaj homoj kaj kreis la komunumo nomata de Los Joyas, kies juisto li estis. Sed ne la estro, sed la estro iam estus el amor. Karakteroj: Roger, la arboj, la ventoj, la vivanta gitaro, Joya 1, 2 kaj 3, amo personigita, oro. I. Rogelio sidanta sur roko, en la piedo de la montoj, voje kantas pri kiel li fondis sian komunumon, al la sono de la gitaro. Rogelio. Hodiaŭ mi laboris en mia grano, mi naskiĝis mi ne scias kie, miaj memoroj kondukas min en la profundon de la jaroj. Same kiel iam estis ĉielo, kaj iam estis suno, tiel mi iam estis sur la tero. Nu, mi ne havas pajon aŭ panjon, mi ne scias, kio estas mia origino. Mi eliris el nenio kaj en la neniaon mi iras, kiel la mondo, kiun mi estas, ĉi tiu grandega ĝardeno, kie ni loas. Mi memoras, ke mi transiris la montojn, banis sin en la roso de la kampo kaj kreskis kiel viro en kelkaj jaroj. Mi konstruis domon, sur la supro de monteto, apud la plej alta punkto. Kiel agloj mi metis mian neston, kiu neniam pereus. Mi konstruis ĝin per la plej bonaj tonoj kiujn mi trovis, adoboj kaj grandaj tonoj, mi estis kalfafata ĝin per koto kaj mi faris ĝian tegmenton el pajlo kaj fojno. Tiel mi profundigis ĝiajn fundamentojn, ĝis mi trovis en ili argentum, la altvaloran metalon pli valora ol kupro. Kaj mi vokis ĝin al mia argentina kabano. Ventoj komencas kanti. Ni estas via SAO kaj via forto, same kiel homoj ne povas vivi sen vento en ili, tiel ni kaj vi estas unu. Vi devas scii, vi devas kanti, ke regno ne staras sola. La lumo estas la tutan tagon, kaj dum ĝia lumo brilas, ĉio reviviĝas, en la mallumo brilas kaj la ventoj blovas sur la fruktarboj, kiuj floras. Same, regno, registaro, kiu daŭras kiel la tagoj de la suno, estas tiu, kiu estas fondita sur amo. Metu la amon kiel reon de via registaro, kaj fariĝu gvidanto en ĝia nomo kaj vi neniam havos malĝojon aŭ doloron, kaj via moto estos: Estu eterna, kaj neniu vin detruos. Viva gitaro altigas sian voon. Jen venas la amo, la ventoj alportas ĝin kun la vento el la montoj, kiu svingigas iliajn harojn kaj igas la monteton tinkturi per freeco. Amo sin prezentas, levante la manojn kun granda rideto afabla, kaj aldonas: Ho, kia komforta loko, kian belecon mi aŭdas per la oreloj. Mi estas amo, kaj mi estas egala al vi, Rogelio, do vi estos la reganto de la arboj. Li montras al la arboj. Aŭskultu ilin kanti dum ili fariĝas homoj kaj homoj por vi. La arboj kantas en refrenkoruso vestiante kiel viroj kaj lamuloj, kaj oni diras: La vivo estas bela donaco, kaj kion pli ni povas peti? Sed por esti feliĉa, kiel la vermoj, kiuj estis enterigitaj en niaj radikoj, tie nia forto renoviĝis en la akvo kaj ni vivtenis tra la akvo. Kaj nun nia radiko estas amo kaj nia akvo estas la muziko, kiun ni kantos al la eterneco, al tio, kio estis en niaj koroj, aperis. Joya 1 genuiĝas kaj krias: Ni ĵuras al vi eternan lojalecon. Joya 2 levas la manojn al la ĉielo, proklamante: Kial ne? La materialo estas vivo sed la spirita. Joya 3 klinas sin sur la planko, dirante: Amo vivos eterne. Rogelio kolektas ĉiujn antaŭ si, kaj parolas: Ekde nun la komunumo de la Joyas estu serena, ĉar ekzistas neniu kiel la Joya, ĉar Joya signifas nur sinjoro. Ni estas unikaj en la mondo, sen ni la mondo ne havus pacon. Kvankam nun ili rajtas elekti, se ili volas sekvi min, mi estas en la loko de amo aŭ ili volas iri fari tion, kio ne justas kaj estas kontraŭ tio, kion ni kantas ĉi tie. Nu, lojaleco, same kiel la akvo de la riveroj, kiun oni ne povas helpi el iu alia loko, sed el la koro de la montoj. Same, la obeo ne povas esti devigita, se ĝi ne estas tio, kio venas el la koro. Mi lasas ilin liberaj esti kun Liane. Ili iuj cedas lokon al la refrenkoruso, kiu envenas kaj saltas, farante cirklon en la mezo de la aliaj karakteroj. Refreno. Oni diras, ke la vivo estas tre ripeta revo, kaj la sola afero, kiu igas ĝin interesa, estas povi pasii pri la aferoj, kiuj igas nin senti bone. Ne iam estas tio, kion ni kredas. Ventoj, kion ili diros al ni? Tio, kion vi establis, estas la nura afero, kiu alportis nin al paco, sur tiel longa kaj malmulte veturita vojo, kie iu alia irkavojo nur generas malĝojon kaj doloron. La komunumoj, kiel bonaj ili estas! Ili semas la teron per sia muziko, plugas ĝin per sia varmo kaj rikoltas ĝin per siaj amaj vortoj. Kaj kio estas la vivo krom unu sono pli malbone rakontita? Ar, se vi volas esplori, vi devos scii, ke la reala vivo estas pli mirinda ol vi imagas, kaj tio, kion vi imagas, ne povas esti komparita kun tio, kio atendas vin tie en la mondo. Estas kiel diri al la formiko esplori la eksteran spacon, aŭ diri al la homo la kialon de sia malpleno, mallonge. Koni la vivon estas ami ĝin kaj pruvi ĝin je aliaj. Kanto 3. Li memoras per belaj kantoj, kiam la komunumo de Toias estis unu, iuj gardis registaron de amo kaj muziko, kiu instigis bonon. La sceptro de aŭtoritato kaj reprezentanto de amo estis la gitaro, kiun li mem izis kun amo. Fabian, kiu estus unu el liaj unuaj membroj, ribelas. Ajnigante havi pli bonan registaron, li pelas la sceptron kaj iras al la abismoj de Kumakuaca kun 250 kobajoj kun li. Karakteroj: Roger, la kobajoj; Fabiano, la perfidulo amiko; ribelaj kobajoj; Oro. Rogelio rememoras kun nostalgio, kun granda soleno kaj vorompita de larmoj, la historion de sia amata komunumo de gaŭĉos Toias, ifoje starante en la nutravendejo de sia urbo kaj kun sia gitaro sur la kruro. Rogelio: Rigardu, kiel bone estas kanti, kantado estas la bazo de nia heredo. Same kiel birdoj bezonas vermojn por vivi, kaj la arboj de la kampo bezonas vermojn por vivi, tiel nia kanto subtenas la dola kareso de sincereco. La sincereco de pura amo al la alia. Fabian komencas danci antaŭ iuj, dirante: De antaŭ multaj jaroj mi memoras, kvazaŭ mi vidus min en spegulo. Ar, mi estis la plej elektita arbo en via tuta ĝardeno. Vi banis min per la roso de la montoj, meze de via muziko. Viaj kantoj ĝojigis mian animon kaj spiriton, dum mia krono elstaris inter la plej altaj arbustoj kaj arboj. La toia gaŭĉos komencas formi cirklon, kantante: Ho, kiel bone estas kanti! Ili aplaŭdas kaj kantas. Ni kantu en koruso. Rogelio igas sian melodion elstari de la aliaj kaj iras al Fabian en tiuj terminoj. Finita per beleco, farita laŭ la bildo de kio estas bona, fondita sur amo. Mi elektis vin antaŭ ol agoj, vi kantis kaj dancis vis-al-vide kun mia filo kaj vi ricevis la saman statuson kiel li. Li kortuius kaj dirus al vi sekretojn, per kiuj kiu ajn ili faris kaj persekutis, vivus eterne. Tial mi altigis vin ĝis la plej alta nivelo, mi ornamis viajn branojn per la plej bela lama lano, mi metis grandajn kaj belajn tonojn, kiuj digestus la akvon ĝis viaj radikoj, por ke via konduto estu iam en perfekteco, kiel mi estus. Atis, ke ĝi estu. Sekvu iam vian koron. Nu, tio estas vojo, kiu irkairas la monton, ĝis ĝi atingas la supron. Sed nun, mia koro rompiĝas pro tio, kion vi diros, komencu plori, diru nun, via tempo venis. Fabian nervoziĝas kaj ekparolas elokvente. Do ar, bonaj tempoj finiĝas, tago sekvas nokto, kaj kie estas lumo estas ankaŭ ombroj. Vi devas scii, miaj amataj kojoj, ke registaroj finiĝas kaj havas sian finon, same kiel okazas en la ĉefurbo de nia lando. Mi kredas, ke tio, kio estas bona, ne iam estos bona por iuj. Kaj la malbona afero ne iam estos malbona por iuj. Tial mi proponas, ke ni faru vodonon kaj elektu, kiu registaro estas la plej bona, aŭ tiu de lumo, aŭ tiu de bono kaj malbono. Ar, vi ne povas permesi, ke oni iam diru al ni kio fari kaj kion diri aŭ kion kanti. Li staras atendante respondon kaj aldonas: Kiu estas kun mi? La konfuzitaj toias rigardas unu la alian kaj parolas: Kvankam ni ne scias, same kiel la lumo mem ne konas mallumon, ni scias, ke feliĉo kaj ĝojo estas nur en amo, amo estas vivo kaj paco, kaj en ĝi estas justeco. La registaro, kiun vi proponas, donos al ni nur malĝojon, morton kaj doloron, same kiel ulcero, kiu ne resanigas, sed velas kaj formanas la korpon. La ribelulo ĝojas, promenas kaj saltas apud Fabian, parolante pri sia decido. Tirano estas iu, kiu ne volas forlasi sian registaron, do ni foriras. Rogelio seras kie estas la vivanta gitaro kaj demandu: Kie estas la gitaro? Nu, kiu posedas ĝin, ion regos. Fabian levas la vivan gitaron kaj ekkrias: Mi pelis ĝin, vi, dum vi dormis, kaj per tio ni iras kaj trovis pli bonan registaron. Same kiel la krajono ni povas diri kio estas justa aŭ maljusta, kaj la gitaro kantos tion, kion mi diras al ĝi. Rogelio ekstaras kaj demetas sian kronon, al kiu iuj rigardas okita de tio, kion li diras. Mia koro rompiĝis en 1000 pecojn kaj ploras sango, miaj internoj estas kortumitaj kaj mia amo igas min paroli. Kiel mi povas ne memori iliajn dolajn kantojn? Nu, estis mi mem, kiu vidis vin naskiĝi kaj mi iam estis afabla al vi sciigi al vi veran felion en tiu vivo. Kaj nun, kiel mi dezirus, kiel mi sopiras vidi ilin pentantaj, venantaj plorante en miajn brakojn. Mi certe pardonus ilin, por ke ili lernu, kio estas kompato. Bedaŭrinde, ĉar ili ne faros tion, ĉar ilia koro fermiĝis, same kiel cerboj detruas ion, mi ne havas alian elekton ol lasi regi, iuj aspektas atendaj, maltrankvilaj kojoj kaj ribeluloj atendantaj. Sed ne estos vi, sed mia filo estos tiu, kiu regos, kaj en liaj manoj la gitaro decidos kio estas bona por iuj. Alparolante Fabianon: Mi estis dirinta, ke vi estas kiel mia filo, mia amiko kaj mia arbobarilo. Sed tio neniam okazas, ĉar de nun vi fariĝis mia malamiko. Li ploras kaj montras al li. Dum vi havas la gitaron en via manojn, viaj manoj tuŝos tion, kio estas altvalora, kaj la mallumo ĝin formanos. La tuta felio de via registaro malaperos, ĉar vi metas vian plezuron en fari tion, kio estas malbona. Pro vi homo ne povos diferenci inter dorno de pomarbo, nek mallumo de lumo, ĉar vi interanis bonon kontraŭ malbono. Tial, ne estos amo en via registaro, sed malamo, sufero, perforto, detruo kaj morto. Vi diris: Mia potenco estas en mallumo, ĉar per ĝi mi ĝin venkis. Sed via venko ne estos eterna, ĉar vi ne havas ion, kion ni havas, kio estas amo. Mia filo kun amo reakiros la gitaron, ĉar lia potenco estas en la lumo. Fabian komencas foriri kun la ribelantoj kun li, kaj mencias: Ni foriras, ĉu vi ankaŭ povus sekvi nin? Ĉu vi ne vidas, ke tiuj estas miaj infanoj nun kaj ili malakceptas vin? Rogelio rigardas lin kun amrideto, refutante: Iuj, kion mi faras, tion mi faras por ies felio. La suno leviĝas por iuj, kaj se mi neniam revenos ĉi tien por sekvi vin, aŭ se iuj min malakceptos, mi ne rezignos aŭ esos plenumi tion, kion mi nun promesis, kiu estas redoni al la mondo justan registaron de felio, paco kaj amo. La koruso venas vestita per nigraj roboj, poste ili demetas ilin, piedpremante la nigrajn kaj surmetante kelkajn blankajn. Ili kantas: Ho, Rogelio! Via vivo allogas nin, intrigas nin, ni volas scii pli pri vi. Se ili forprenas meriton kaj vivon de tio, kion vi faris, kvankam tio faras nin homoj de malbona reputacio, de malhonoro de malbonaj, tre malbonaj homoj, de kiuj ni ne timos. Vi havos revenis kun konfido aŭ redonis pacon al la registaro, kiun vi faris. Ĉar kiu estas tiu, kiu hontas kanti pri io, kio okazis al ni? Li hontu pro malbonfarado, sed pri vi ni ne hontos. Prefere, pli ol montri admiron per niaj maskoj kaj kostumoj, ni volas sciigi al vi kiom valora estas en ni, kiu estas la koro. Kanto 4. Rogelio lamentas, ke lia amiko volas trudi regadon de perverseco kaj malmoraleco, ĉar tio alportus malĝojon, konfuzon kaj morton, ne nur al siaj amikoj, sed al la tuta mondo. Do li iras vojaĝon por rekuperi ĝin, kaj se li ne revenis, lia filo farus, ĉar li estas ekzakte kiel li. Karakteroj: Roger, kompata, ĝojas, malĝoja; Fabiano, koruptita. Mondo: Iv. Rogelio grimpas monton kaj ekkantis, de malproksime rigardante la urbojn Fabian, kaj parolas al si mem: Estas malmultaj kiuj scias, neniu havas scion. Oni diras, ke ekde tiu tago, giganto mortis inter la abismoj de Kumakuaca, lia korpo estis uzita por fari tombejon, tial li estis nomita de la abisma tomboj de Kumakuaca. Jaroj pasis, tagoj pasis. tiuj sub la registaro de Fabian estas kiel ombroj, kiuj estas ĉi tie hodiaŭ kaj foriras morgaŭ. Iutage homoj mortas kaj la vunditoj krias el la urbo, sed neniu aŭdas ilian kriadon, nek ekzistas helpo, nek iu, kiu helpas sian proksimulon. La urbo eksplodis, ĝi pleniĝis de fremdaj homoj kaj la homoj en tiu urbo baldaŭ fariĝis urboj kaj urboj. Ili aspektas kiel formiknestoj, vidataj de malproksime, ĉar ili estas tiom da homoj. Ili laboras, studas, faras siajn hejmtaskojn, ajn io estas en ordo, sed reale estas malĝojo, estas malpleno en iliaj koroj. Ili estas kiel tiuj belaj pomoj, kiuj ŝajnas belaj al la okulo, sed interne ili havas vermojn, putron kaj multe da malpuraĵo. Mi deziras, ke ili konu mian registaron, ĉar ĉi tie la civitanoj, kvankam malmultaj, estas kiel tonoj, kiuj ne pereas kaj iliaj tagoj estas la tagoj de la arboj. Ĉi tie nia registaro estas justa, do ni superfluas de paco kiel la vitoj en fruktosezono. Ĉi tie estas neniu, kiu estas la plej granda, nek estas hierarkioj, sed ni ĉiuj estas fratoj ĉi tie kaj la sola reo estas amo. Justeco estas farita laŭ la vero kaj ne estas respektoj de personoj, nek al malriĉuloj nek al riĉuloj. Sed al ambaŭ estas ĵuataj kun justa ĝuo. Oni diras al iuj lerni muzikan instrumenton kaj kanti pri la beleco de ĉi tiu loko, manao abundas ĉar ni ĉiuj dividas tion, kion ni havas, neniu amasigas riaon, kiu estas forblovita de la vento kaj lasita por neniu. La timo fari malbonon iam estas, ĉar sen ĝi paco ne povus ekzisti kaj iu amas sian proksimulon, do iam estas respekto. Ni iam laboras por konservi la kampojn kaj kreskigi niajn bestojn. Aliflanke iliaj regantoj estas kiel grasigitaj porkoj, ĉar ili lasas nenion por malriĉuloj aŭ senhelpuloj. Ili faras justecon al neniu, kaj kiam ili mortas, ambaŭ, riĉaj kaj malriĉaj, iras al la tomboj. Tie ilia karno estas vestita per larvoj, ilia kato estas ronita kaj ili estas elmetitaj al korupto. Same kiel ili estis en la vivo, en sia koro, ili simple ne rimarkis tion. Ĉar same kiel erkoj estas belaj kaj bele rigardeblaj, tiel interne ili estas plenaj de rubo. Tiel estas ĉiuj tiuj, kiuj neniam havis amon en siaj koroj. Grizaj kaj nubaj tagoj kovras ilian ĉielon pro senarbarigo kaj aerpoluado, manao finiĝas kaj pro tio homoj dormas en la stratoj. La plej religiaj diras, ke ili havas amon kaj surmetas maskojn por altiri la admiron de homoj. Sed kiam ili estas forprenitaj, ili estas ferocaj leonoj, pretaj mortigi afon, afidojn kaj kaprojn. Jen lia hipokriteco. Voli vesti voreman kondoron kiel amo, kaj voli altiri ies atenton per tiuj aferoj. La ĝoja alproksimiĝas malĝoje de malanta kaj parolas al li. Kio estas? Kion vi faros, Rogelio? Ni subtenas vin en io, kion vi faras? Rogelio komencas iri al la urbo, dum li parolas kun ili. Mi rericevos la gitaron. Los ĝojas. Ni atendas vin. Rogelio finfine alvenas al Fabian, post longa vojaĝo, alfronti lin kaj diras al li: Mi venis por reakiri tion, kio estas mia. Fabian: Kion vi farus por li? Mi ne jam havas ion. Rogelio: Mi donos mian vivon. Surprizita Fabian demandas lin: Ĉu vi donos vian vivon por gitaro? Kaj se mi ne donos ĝin al vi, kio okazos? Rogelio parolas kun kuraĝa tono: Se vi ne donos ĝin al mi, post tio, mia filo reakiros ĝin kaj ĉiuj scios, ke tio ĉi tie venkas estas amo. La vortoj de Rogelio finiĝas ĉi tie. Rogelio malaperas de la scenejo. La oro aperas plorante, kvankam ili komencas kanti kaj iliaj vizaĝoj iom post iom heliĝas. Refreno. Hodiaŭ estas tago plena de lamentoj kaj lamentoj, ni ne povas diri kial, ĉu pro rompiĝo de la koro de Rogelio aŭ, pli juste, pro la malĝoja kaj tragika sorto de Fabian. Amata de iuj, amata de multaj, tiu, kiu estis kaj estis kiel la amiko de la urbestro de ĉi tiu urbo, de la filo de la guberniestro. Li tuŝis niajn korojn per tiel belaj kamparaj artoj, bovinoj kaj afoj ĉi tie, kaproj kaj virafoj tie. El Humahuaca oni alportis sep lamojn por fari grandan bankedon, kaj kiam oni festis, ne mankis la viando de la afidoj. Kiu povus pensi, ke lia plej bona amiko, la amiko de lia animo, forlasos lin kaj foriros pro la eraro? Tiuj, kiuj iam estis kiel karaj fratoj, disiĝis en griza ĉielo kaj nun restas al ni dubo, kiu baldaŭ disiĝos. Ĉar, ĉu estas bone fidi alian homon? Ĉu ne estas pli bone fidi nur al sana amo? La vortoj de ĉi tiu kanto estos por iam en niaj koroj, kaj en tiu de iu ajn, kiu sciis ilin aprezi kaj interpreti. kaj nianca rekreos ili nen iu provludo, iu verko, is io estos plenumita, is la amo triumfos. Kie la malvarmaj vintraj noktoj iuj vekios en felia printempa varmo, kune kun ia fervora suno en tagio sen fino de tagoj. Kanto 5. Kanto, kiu memorigas senreciprocan, senkondian amon. Ijob, kiam lia patro iris seri la vivan gitaron, helpas virinon, post tio li ekkonas sin pli kaj enamias al li, lia familio disigas ilin, sed ili ricevas fianitaj unu tagon ni povas esti kune. Karakteroj: Laboro, Luno, V. Ijob kantas en tangoplaco. Job, nostalgia. Mi memoras, ke mi savis virinon, la virino estas de familio kiu apartenis al la Zojas, nur ili foriris kun Fabian. Ĝi estis mortonta en la manoj de tiuj malbonaj bestoj, mortiginte la beston mi kuracis ŝin en mia domo. Kiam ni renkontis, li estis same kiel mi, li havis la saman vizaĝon, okulojn, krurojn, brakojn, altecon. Estis kiel vidi la lunon kaj la sunon en spegulo. Li diris al mi, ke lia nomo estas Luna kaj mi diris al li, ke mia nomo estas Ijob. Sed baldaŭ lia familio eksciis pri lia nova vivo el la supro de tiuj montetoj, kaj ili prenis ŝin reen al sia hejmo. Li kaj mi promesis iam vidi unu la alian, kaj de tempo al tempo mi povas aŭdi la flustron de lia muziko en la vento. Li finfine revenos kaj io estos pli bona, kantas Paloma, mesaĝisto kantas. La luno aperas enirante tra la pordo de la establado proksime de la placo, por finfine eliri kaj alfronti ŝin. Luna kun granda rideto sekvas la kanto. Iam okazis. Tempo kaj la rememoroj de mia infanaĝo estas la samaj kiel la viaj, apud la montaj herbejoj, dum mi promenis plorante tra iliaj sulkoj, en lageto mi vidis min en la akvo, kaj en la reflekto mi vidis vin kaj viajn okulojn. Kiel mi sopiras vin! Iutage mi kantas kaj mi esperas, ke vi iam aŭdas mian kanton en la aero. Mi seros vin eterne, kiel la luno seras la sunon. Amato de mia animo. Kanto 6. La gao Ijob, legante tion, decidas entrepreni vojaĝon sole serante la gitaron, ar li havis la povon regi. Kiam li venas al Fabian, li komencas detrui ŝin, al kiu Ijobo diras, ke li faros io ajn por li, al kio Fabian respondas, ke li donos ŝin al li kontraŭ sia vivo, al kio Ijob iom hezitas. Sed fine, pensante pri siaj bovidoj, li faras la oferon. Karakteroj: Gaŭĉo Job, martiro, Fabiano, tirana imperiestro, viva gitaro, suferanta sklavo, segilo. Ijobo komencas kanti en la centro de sia urbo. Mi sentas tion, mi estis en longa sono, en nekredebla mallumo, preparante min pli kaj pli por tiu aminda momento. La lumo venkas la mallumon kaj venis la tempo eliri por seri tion, kio apartenas al ni, ne nur de rajto, sed por la vivo mem, kio estas felio kaj memamo. Ankoraŭ neniu sciis, kiam mia patro revenos kun la gitaro, sed mi plenumos tion, kion li diris al mi. Mi ne rezignos ĝis li plenumos sian promeson, eĉ se iuj min malakceptos. Mi entreprenas vojaĝon de danĝeroj, ofendoj, mi vojaĝos tra landoj, kiuj ne vidas la sunon, nek ili konas la lumon. Mi iros en la profundon, kie neniu volas trapasi malkuraĝon, nur por retrovi nian karan gitaron kaj doni vivon kaj felion al io denove. Fabiano, vidante Ijobon alveni, mokas lin. Ĉu vi kuraĝis veni tien kiel via patro? Rigardu, kion mi faras, komencu frakasi kaj bati la vivan gitaron. La vivanta gitaro lamentas: Mi suferas, kiel la sklavoj atendantaj sian liberecon aŭ mizeran salajron. Miaj okuloj estas ruĝaj pro tiom da plorado, kaj mia buo, mia voo, havas. Ĝi rakiĝis pro tiom da kriado, sed estis neniu por aŭskulti aŭ respondi. Mi provis, en mia malespero, seri plezuron en la eraro, sed tiu plezuro finiĝis en la momento, kiam mi finis fari la malĝustan aferon. Estis plezuro, kiu daŭris nur momenton, kaj la cetero estis malvarma nokto kun sangoruĝa luno, atendante ion pli bonan, sed ĝi nur pli kaj pli malboniĝis. Mi diris: Kiam mi leviĝos de mia doloro? Sed tiu imperio de Fabiano alportis nur severecon kaj deprimon al mia spirito, inter kiuj ne estas trankvilo aŭ paco. Ĝuste tiam, vidante, ke neniu venas por preni min el la manoj de Fabian, mi rigardis al la abisaj tomboj kaj diris: Mi naskiĝis kun eraroj kaj kun ili mi iros en la tombon. Nu, kun malplenaj manoj mi venis en tiun mondon kaj kun malplenaj manoj mi foriras. Nur amo povas savi min, sed mia espero mortis. Mi nomis la vermojn miaj fratoj, la tombon mia domo kaj la morton mia patro. La nura afero, kiun li sciis kanti, estis ebriaj kantoj. Miaj akordoj ne plu estis harmoniaj akordoj, sed streaj kaj malsimilaj. Mia muziko estis sensignifa amaso da tumulto, kiun ili nomis la vera muziko. Sed iom el tio, kion Rogelio izis en mi, restis, ĉar la manoj de Fabian severe forviis ilin. Nun miaj okuloj, Job, mia tuta estao povas vidi vin, sed mi ankoraŭ ne estas en viaj manoj. Mi volus iam havi tiun promesitan pacon, kiun via patro diris al mi kiel antaŭsigno. Jobo komencas antaŭeniri al Fabian kun ekbrilo en liaj okuloj kaj li rakontas, kiom mi sopiris al li tiu tago. Dum la birdoj krias por la akvoj kaj la plantoj atendas tempojn de bonaj pluvoj en la sekeco, jen kiel mi alproksimiĝis al tiu loko. Mi malsupreniris malluman valon kaj neniu konis min, ili rigardis min kiel bufon el alia puto. Mia aspekto kontrastis kun la mallumo de la valo, blanka makulo en griza mondo. Tial kiam la ombroj ekvidis min, ili murmuris kontraŭ mi: Ĉu la levianta suno venkos tion, kio iam estis eterna nokto? La densa mallumo, kiu kovris la valon, ne estis multe pli ol la malforta lumo, kiu komencis klarigi kaj lumigi per sia lumo. Iuj mokis min, mi ne havis pacon de fari tiom da bono. Mia korpo ne tagas por helpi al iu ajn, nek mi zorgas pri mia sano. Tamen mi ne ripozos ĝis mi helpos. Ĉar de kiam mi alvenis neniu trinkis al mi akvon, sed mi donos al vi tion, kion mi ne devas trinki. Neniu donis al mi momentan ripozon, ĉar estas sakoj sub miaj okuloj, pro ne povi dormi. Tamen mi donos al vi ripozon. Mia korpo doloras pro kriado kaj helpo, kaj mi daŭre faros ĝin ĝis la fino. La popolo, kiu loĝas en la dezerto de tiu lando, diris al mi, ke mi esu, por mia bono, de tio, kion mi faros. Ĉar ili diras: Ĉu vi povas helpi aliajn se vi mem ne fartas bone? Ĉu ne estus pli bone por vi zorgi kaj helpi vin pli bone? Nu, estas pli bone, ke vi resanigu vin kaj poste helpu aliajn. Sed mi ne estas tia, mi iam havis amon en mia koro. Kaj tiu amo estas kio donas al mi la forton por daŭrigi, kaj mi ne ripozos ĝis mi reakiros tiun gitaron je ajna prezo. Fabian rigardas Jobon kun petolema rideto, kaj parolas al li per tono sinistre. Se vi tiel volas ĝin, mi volas, ke vi faru ion. Demetu viajn vestojn, li vidu vian vizaĝon krevi dum vi dronas en sono, en maro de mallumo, kiu neniam finiĝos. Oni diras, ke sango estas vivo, ĉar sango estas vivo kiel akvo. Donu al mi vian tutan sangon kaj la gitaro estos via. Job metas la manojn al la kapo, iom hezitante, kaj ekstaras. Kuraĝa pozo kaj parolu forte. Kompreneble mi faros. Li demetas siajn vestojn kaj kuas sur tono. Fabian murmuras en la orelojn de Job: Jam estas nokto kaj estas ĉi tie, kie mi havas mian potencon, ni atendos vian amikon la tagon, por ke vi estu savita, ĉar tie vi havas vian potencon, batas lin super la kapo per la gitaro. Ni vidu, ĉu vi povas elporti ĝin, kiel muta afido. Job fermas la okulojn kaj parolas kviete: Ion, mi ion faros por vi, mia amata gitaro, kaj kiam vi estos en miaj manoj, viaj akordoj donos lumon kaj vivon. Kolera Fabiano krias: Mi jam tedas, ke vi diras tiuj aferoj. Mi faros vin invalido kaj vi ne povos ludi la gitaron. Elprenu tranĉilon kaj komencu trapiki la maldekstran manon. Jobo komencas kraĉi sangon dum Fabian trapikas lian manon. Prave, kaj aflikte parolas: Mi plenumis mian promeson, mia amata pajo, nun mi foriras, sed mi revenos, restas senkonscia. Fabian ektimas kaj lasas la gitaron kuanta apud li, ekkriante, timigita: Ŝajnas al mi, ke li mortis, sed kion mi faris? Kiel la mornaj tagoj sen suno, en kiuj la ĉielo timas, tiel ankaŭ mi timis tion, kion mi nun faris, kaj kial mi? Se tio estis kion mia koro sopiris. Nun la kulpo ne forlasas min, kaj mia konscienco instigas min forlasi tiun lokon, li forkuras. La refrenkoruso eniras malrapide dum ili rigardas Jobon stari, kaptante la gitaro, ili kantas dum ili vidas lin foriri. Mia vojo, mia felio, mia paco, kaj io, kion mi iam kredis, ne povas esti egalataj al tiu momento. Ĉar kiu kuraĝus fari tion? Kiu kuraĝus rezigni ion por iu, kiu, en ies okuloj, ne meritis tion? Ni multe promenis, ni venis el diversaj partoj de la mondo. Via lingvo ŝajnas al ni stranga kaj via voĉo alportas al ni novan akcenton. Tamen ni sentas strangan senton de paco nedirebla iufoje, kiam ni volas asimili en nian fonetikon. Sen dubo, tiu estas la lingvo, kiu estigis la parolon de iuj popoloj, kaj iuj kulturoj havas originon, foje necertan, sed tio kondukas nin tien. Por kio ĝi estas? Diru al ni. Kio estas la signifo de homo havi iujn heroaojn en la mondo aŭ havi iujn varojn, sed esti egocentra? Ni lernis, ni aŭdis, ke humileco estas kio faras veran homon, sed ne antaŭ multaj, sed antaŭ unu, de amo. Ha, kiel io amuas? Informu nin. Kion mi amus? Ion pri tio, ke iu nutras malriĉulojn aŭ estas de senkondia helpo, kiun donis neniu, kiu sin nomas bona, se li faras tion por kaŝi admiron kaj ne pro vera amo, se neniu vidas lin. Jen kial la okuloj de iu homo miros, kiam ili trovos du trezorojn en la sama tono. Tiu por esti vidinta aŭ trovinta iun viron aŭ virinon, kiu kapablas doni ion, ne por altiri atenton, sed nur por altigi la amon, kiu estas en liaj. La dua, pro tio, ke vi havis bonegan pozicion sur via ŝultro, kaj montris vin tiel humila en tiu pozicio, ke neniu rimarkis, ke vi estas grava. Nur amo. Kaj kio estas amo? Ni rigardu la sunon, li iam faras bonon se la mondo malproksimiĝas de li, kaj ĝuste kiam ĝi malproksimiĝas de li, li ekploras ruajn sangajn larmojn, kaj venas mallumo, ĉar li malproksimiĝis de li. Li. Kvankam la mallumo diras al ni, ke estas la suno, kiu malproksimiĝas de ni, ne estas tiel, li donas al ni sian varmon, kvankam la mondo iam forkuras de la suno, tio estas amo. Kanto 7. Post la ofero, Job revenas vundita al sia patrujo. Do li estas akceptata kun aplaŭdoj kaj festoj. Li komencas kanti kiel bone estas doni sian vivon por justa afero de amo, kiam subite Fabian eksplodas, dirante ke li detruos ion kio restas de la Toias. Al kiu Job, levante la restarigitan sceptron, ordonas al ili forlasi la palacon, ĉar ene de 7 jaroj ili havus militon. Karakteroj: Gaŭĉjo Job, heroo; Fabiano, kontraheroo; Toias, indignigita de Fabian; vi. Jobo sidanta sur la rea trono. Bona demokratio povas esti. Komparu la plej bonajn monarkiojn, kiuj iam ekzistis, kiel menciite de Aristotelo, en la palaco, ludante la gitaron kaj kantante antaŭ sia popolo. Hodiaŭ mi kantos, kiel bonegan rakonton mi devis alfronti por rekuperi tion, kio estis nia. Ĝi estas rakonto de senkondia amo, kiu estas kondiita en kantoj kaj leoj pri amo al aliaj. Iam, vere estis, tiu, kiu por mi estis mia amiko. Kune ni parolis pri iuj sekretaj aferoj kaj la plej kaŝitaj aferoj de mia koro, kiujn mi deklaris al li. Li estis mia buo kaj mia bildo, ĉar mi ordonis al li instrui al la popolo ion, kion mi diris al ili. Vortoj. Okazis, ke tiu, kiun mi plej amis, perfidis min, li rompis mian koron per la ligiloj de ribelo sen kompato. Li prenis la sceptron de nia egaleco, la bastonon de nia amo, tiun, kiu regis nian tutan teritorion per rakontoj, kiuj memorigis nian patrujon, ion kiu ripetiĝos ĝis la fino, ĝis nenio kontradiras mian landon. Mi sekvis lin kun granda kuraĝo, kaj estis neniu alia kun mi por helpi min, mi kuradis kiel la ministo kiu iras en la terurajn kavernojn, malantaŭ tiu kiu prenis la heredaĵon kiu apartenas al ni. Tia heredaĵo estas nia, ni ne donos ĝin al venkintoj, nek ekposedos ĝin infanoj de fremduloj, nek ili plu trudos siajn tiranajn imperiojn al nia tero, piedpremante nian kulturon kaj nian popolon. Kiam mi trovis lin, mi kompatis lin, vidante lin en la mallumo kvazaŭ mortanta, kaj kun la gitaro en la sama stato kiel li. Mi petegis lin, ke li donu ĝin al mi, sed li ne volis. Nur ofero povus igi lin doni ĝin al mi. Mi aĉetis la gitaron per mia sango kaj mi ne bedaŭras fari ĝin. En tiu momento Fabiano eniras la palacan kortegon, kaj tre kolera li ekparolas antaŭ iuj. De la fundo de mia koro kaj de mia denaska konstruaĵo, de la ideo, kiu ekestas el miaj internaĵoj, vin malbenas kaj iujn malriĉajn kojojn kun vi. Ĉar mi devas diri, ke ĝis la fundo de mia koro estos mia malamo al tiu via domo kaj al vi. Mi malamas vin, Job. La indignigitaj kojoj estas surprizitaj de tia aŭdaco veni al. Alfrontu Jobon en lia domo, kaj diru al li: Ni ne volas homojn kiel vi tie, pli bone foriru. Ili estas interrompitaj de Ijob, kiu estas kortuita kaj krias pro la malria aspekto de Fabian, kaj donas al li unu lastan admonon. Mia frato, vi perdis, la gitaro nun apartenas al mi de kiam ni sigelis la interkonsenton per sango. Kapitulacu pace kaj vi havos lokon en malliberejo, kio estas pli bona ol morto. Kolera Fabian rifuzas kaj minacas: Ne. Alie mi mortigos vin kaj vian tutan popolon, ni havos tian militon, kiu neniam estis vidita en nia historio. Kolerigita pro tia severeco de vortoj, kun kiu Ijob parolas: Aŭtoritato, silentu, la gitaro krias por justeco pro tio, kion vi faris. Farita kaj per ia potenco vi estos kaptita en la abisaj tomboj ĝis ni havos justan militon en 7 jaroj. Foriru kaj ne revenu ĝis io estos farita. Fabian mallevigas la kapon, honte, dum la kobajoj forportas lin. Kanto 8. La milito komencias, sed Ijob trejnis siajn timigojn por batali per muzikaj instrumentoj. Anstataŭe, la malamika armeo, alianciante kun la tuta teritorio, eliras por batali per pafiloj. La batalo komencias, muziko kaj militaj glavoj, io finias kiam granda tertremo disfendas la teron kie falas iuj aliancanoj de Fabian. Ijobo eliras venka. Karakteroj: Gaŭĉo Job, militamento-gvidanto, Zoias, muzikaj militistoj, Fabiano, malama malamiko. Malamikaj soldatoj, armitaj ĝis la dentoj. Oro, rakontas la grandan batalon. Vi. La batalo estas komenconta kaj iuj kojoj estas armitaj per muzikaj instrumentoj, Ijob instigas ilin per siaj vortoj, starante kun la gitaro enmane. Ijob kuraĝigas ilin per siaj vortoj. Pasis 7 jaroj. La milito estas eksplodonta. Niaj soldatoj estas kuraĝaj kaj neniu povas ilin haltigi. Rigardu, kiel bone estas batali por la lando kaj la vero, ni ne volas sklavecon, nek korupton nek la komunismon pri kiu krias Fabian. Ni kuraĝigu kaj kuraĝigu unu la alian, ni batalu por la amo de la lando, ke la cetero tute ne gravas. La Zoias fariĝas feliĉaj kaj komencas festi, dirante: Jes! Ni venkos, ĉar nia bona lando iam batalis por rajtoj kaj amo. Vivu la lando! Dume el la alia flanko de la scenejo, ili rigardas per rigardoj mokante Fabianon kaj liajn soldatojn, kiu ankaŭ instigas ilin per parolado. Rigardu, kiel festas tiuj malsaŭuloj, ili iam estis karakterizitaj per anonco de tio, kio venos antaŭe, kaj ili antaŭtempe deklaris venkon. Kion vi pensas, se ni silentigos tiujn gajajn kantojn de ojo kaj ojo, kaj anas ilin al lamentoj, malbenoj kaj lamentoj? Kaj tiel ni silentos por iam lian voon, la soldatoj krias, levante siajn pafilojn kaj tranilojn. Ribelsoldatoj donas adorantojn. Ni estas jam kunigitaj, kaj vi kunvokis iujn urbojn irkae, por batali kontraŭ tiu tre malgranda regiono. Tio igos nin venki kaj ni punos ilin kiel la hundoj ili estas. Ili komencas ridi kaj moki dum fumo plenigas la pejzaĝo. La koruso vestita kiel la Chalchaleros komencas rakonti la militon kaj la batalo komencias. De nordo, Tagios kaj mateno proksimiĝas. Figuro rapidas el la horizonto, ili vestiĝis kiel ursoj kaj estas ferocaj kiel kondoroj. Ia flago, ruĝa flago, estas kun komunistaj simboloj. De kie la suno leviĝas, aperas la plej solena kampanjo, kiu iam metis piedon sur nian teron, dekoj da kuraĝaj kobajoj gvidataj de timinda kaj potenca Gao, iuj vestitaj per blankaj roboj kaj li, kun ruĝa zono kiu irkaŭvolvas lian frunton kaj kolo.brusto. Kiel la bestoj pafis, la silento perdiĝis. Pafiloj kaj fajrobomboj eksplodas ie, dum la korno da resonas. La evaloj, prefere ol timi, ekflugas kaj firme pafas sur la teron, muante kaj emante pretaj alfronti la batalon. Ijob antaŭeniras kiel tondro sur sia blanka evalo, dum estas konfuzo el la malamika flanko, iliaj propraj armiloj malsukcesas kaj ili komencas pafi unu al la alia pro la fumo kiu irkaas ilin la tutan matenon. La melodioj de la orkestro plenigas la tutan scenejon per emocio, tiel ke ŝajnas ke nenio krom muziko ekzistas. La pafiloj ĉesas, ili ne volas pafi plu. La suno haltas kaj proksimiĝas, tiom proksimiĝas, ke io ekbruli. Fabian estas etonta grenadon al Ijob dum kriado kun granda aroganteco: Sed kio okazis? La tero disiĝis, jen kio okazis. Kaj ne nur la tero, sed ankaŭ la granda maro super ni nun falas, ĉar la ĉielo malfermiĝis duone. Sed ne akvo falas, sed fajro. iuj ribelsoldatoj fluas kaj falas. La granda malamika armeo estas bruligita ĝis la ostoj kaj en tiu momento Fabian falas en la teron. La aferoj, kiujn lia animo deziris, ne plu estas. Li deziris kaj volis senvestigi iujn potenculojn en la mondo de la plej altaj postenoj. Li plantis registaron, kiu nur kondukis al la buado de multaj homoj. Sed kio fariĝas al li nun? Tiu, kiu venkis la mondon, falis kaj nenio restis de li. Lia koro rompiĝis en la mezo kaj lia aflikto ne estas komparebla. Lia vivo estis nenio alia ol mensogo, kiun li mem verkis, kaj neniu volos plu sekvi lin. Ĉi tie, kie ĉi tiu kanto finiĝas, ĉi tie finiĝas iliaj tagoj, por iam. Kanto 9. La feliaj gastigantoj festas la venkon, la novao disvastiĝas tra la mondo kaj Ijob fariĝas la prezidanto de la nacio. Multaj reĝoj kaj prezidantoj venas vidi lin, do li moviĝas al la marbordo en la sudo. La kanton denove kantas ĉiujare milionoj da eksterlandanoj, kiuj venas ĝis hodiaŭ, ĉar Ijob jam estas libervole reelektita de registaro de paco, amo kaj justeco. Karakteroj: feliaj gastigantoj, festante, laboro, prezidanto, reĝoj kaj prezidantoj, kun donacoj, fremda, ĉiujaraj turistoj. I. De la Kongreso de la Argentina Nacio, parolante en vivas al la tuta respubliko, la prezidanto Ijob hodiaŭ. Prezidanto Ijob faras sian paroladon. Multaj pasis jarojn de tiu okazaĵo, en kiu la tirana gvidanto Fabiano volis konkeri la novan mondon kaj poste la malnovan mondon. Sed nun, kiam vi memvole elektis min kiel vian prezidanton, mi ĵuras per la nomo de amo, ke en iuj miaj tagoj mi ne malsukcesos vin al la amon, kiu venigis nin ĉi tien. Nun mi invitas vin paroli kun la reĝoj kaj prezidantoj, kiuj venis ĉi tien, por saluti nian nacion en ĉi tiu mondhistoria evento. Prezidantoj kaj reĝoj aperas antaŭ la fotiloj kun la estantoj. Reĝoj kaj prezidantoj parolas antaŭ la fotiloj. Ni havas venu el la tuta mondo kun ĉi tiuj donacoj kaj ĉi tiuj interkonsentoj, ne por ke vi petu ion de ni, sed prefere por ke ni petu aferojn de vi. Ĉar kun lando kiel via, kaj potenco kiu estas ekzemplo por iuj aliaj, iam estos paco en iuj niaj jaroj de vivo. Ni bonvenigu iujn eksterlandanojn, enmigrintojn kaj turistojn, kiuj ĉiujare venis por akompani nin fari grimpadon. Fremduloj kaj turistoj komencas festi kaj krii: Felia! Vivu la lando! Kaj vivu eterne la Argentina Respubliko! La koruso adiaŭas kantante, levante la manojn kaj salutante, dum la aliaj roluloj staras apud ili por adiaŭi. La koruso kantas la lastan kantaton: Ni vidis kaj aditaj aferoj, kiuj estos gravuritaj kiel oro en niaj koroj, kiel tonoj, estas izitaj per fera izilo, do ni iam sonos pri ili kaj ili akompanos nin en niaj vesperoj kaj en nia vivo. Nu, ili estas letero de amo kaj vera anco, se nur ni scius prizorgi ilin. Kaj vi, Ijob, vi estos reelektita prezidanto dum iuj viaj jaroj, ne pro altrudo, sed ĉar vi sciis gajni la libervolan sindonemon de via popolo. Kun senkondia amo kaj senkompare paco por seri la veron kaj trovi ilin. Iuj klinas sin kaj forlasas la scenejon unu post la alia. Speciala mencio. Mi nomiĝas Joel kaj mi naskiĝis en San Salvador de Jujuy, urbo kiu iam inspiris min per siaj rakontoj kaj nordaj kontrastoj. De kiam mi estis malgranda mi ŝatis legi kaj verki rakontojn, kaj mi revis iam eldoni librojn. Mia vojaĝo kiel verkisto estis defio de persona memplibonigo, ĉar multaj homoj diris al mi, ke mi neniam atingos ilin. Tamen mia decido estis pli forta, do mi relitiĝis post tiu eraro, ĝis mi finfine atingis sukceson. Ĉi tiu libro estas la rezulto de pluraj jaroj da esploro kaj persona laboro. Mi volis esplori la eblecojn de sciencfikcio por pripensi la etikajn kaj sociajn dilemojn prezentitajn de la teknologiaj kaj politikaj progresoj de la tempo. Mia celo estas krei rakonton kiu amuzas, sed ankaŭ invitas nin pridubi kaj imagi aliajn eblajn mondojn aŭ universojn.